tei, yoi ngao me, mi shishao, mi shong me ngohpu khei. Mi yo me pete ngohpu khei teman-a, operation-e ngao lo, teman ngao me ngaolak jingne nang tei. Hatüo Kumo nyike peiyange, Kahwang ngao, yoiyoi yaphan me nyüo lei tamlak, nyike yampu taitam. Hatüowa, tening nyishupa second-a, mükokjong me yahlak ja shiwante, iman phei tao shi hao, peyang, mongjang me yong Kahwang te minyong pha. Tao tening ükümpa ngohlak. Konyak kahta khongkümpu nyike yamme. Yopnok te ja me noi, yepeipu kahtalan-o nyike peiyange. Kahwang ngao i tüolak kihpu-a yashanlak hatüowa. Tao nyikpu ki ngohnangki tao yong mongmei tanyangki. Mongmei tanyangpupa. Shangshih ne mengpu-a. Kahta jimoklak ki-a peji. Juwa lamei peioklak ki-a peji she Kahwang te yoppe tanyangki. Tüokhei iyangpu ki-e. Toman-e tepu shemei she Kahwange, juwan shingne li üshei, patamme. Üno konnyüopalan, youth secretary pa te, ai konnyüopalan-a yak te phe yang phe yang mei jang mei jang pu yang kaiyo she taowe. Youth secretary pa te hatüo ngao ngohyangki, üting ting me. Toman-e tepu shemei she konnyüopalan-a mei ma, konnyüo ke peiyange. Menyih wang ye nyi pe, sha-a te nyi, sha-a pungwangnang. Hatüo nyih nyih jingne tingpu kih-e, yashan yale, yapeipu jingne she yonge mongmei te minyong phapu hatüo nang. Konyak pangnyu hatüo menyih ngohyangki, tenyih hatüo me jingpu hatüowa Konyak Bumeinok mükokjong te teman yong yeje, teman hüpu yingpu yeje. Konyak bumeinok mokokjong woipalan ta, kahta nyi te pei kei she ipu ja, hüyangpoi Konyak pangkhim me, imelam hei jatni ngoiye iman-e nam noyange, tenyih teman-e, lak peli, Konyak pangkhim me yashan yani phayange, teman-e, tenyih hatüo taitam yong she tüo lok tenyih nang ja. Moilan te nyimei. Nyimei. Mongmeiya. Mongmeiya. Hangke te mongmeipu shi. Kahwang khümjing tong mongmeinang. Mongmeipu ülam nyi ngohnang. Kahwange temante, hatüo ki shepu jemlak hipak ümei phapu jingne she, mongmeinang. Ünyo, Konyak yopnok hanghi colony me ngohpe nyoi yeshingpu kahtalan no, hatüo üjao khümjing te peiyange, yoi kahtalan no, yoi nang hatüo longnang peang, ngaonang peang, shepu hatüo ngeoklak, hipak ümei taopu jingne, teman lan mongmeinang, hüyange, aope-o jiji man ngepu, shita üla man ngenang, hatüowa, Kahwange temante moiman ümei, tüokhei teman lan Kahwang pa te mongmeipu pha ha. Taowa teman me nang mulak jingne she lai ka hüke inang. Taowa stand me tang tao hüke inang. Hangjingne Youngwanpa üjao hüyange meinang. I nunante, iman pulak lamnyu nyüowe jongnang. Ine nyaipalan i jingpa lamnyu moinang. Hüyange iman-e iye jaipu nyüowe jongnang. Youngwanpa lamnyu khongkümpu-a, mongjonge kenpu hüyange, ütinglakpu phei, hangjingne, aoyinne iye, jenge jeppu hüyange, ngaokhümlan jon, iye ünang. Hatüo Kahwang üjaopa ngao, Kahwang ngao kaiye teman moilan moimanpa. Hatüo me, jinte taowa wangshem pha taipu, teman phei, Youth Secretary puyange, Konyak Pangjim staff lan, hangshin kahtalan, hatüo nyike yongpu taipu yong onglak jingne she, yonge, jingjai me ngohyahpei, Konyak ünok üshong me üpu kan sam nam ngohpei no she, yo, shangyangpu phei, yoi hu yoi ha, yoi jat yoi li, yoi jing yoi kah, yoi pu nokphong, üpu kan sam me kempei no she, hatüo nyike yomlak jingne, hatüo yome yelak jingne, yonge shangyang ngohpu phei, peiye ngohpu Konyak Pangjim staff lan teman moilante wangshem phanang. Hüyange, sa teman-e jona talak taitam tüo hüke inang. Konyak Youth Department kaiye. Ja ja pong taowe, singolak jingne she nyih yamyang. O Kahwang, Konyak ütok ikümpu, üma ikümpu, she shep sa yoi ikümpulan. Üno sai jingyange hatüo ke nyima üno yelakpe. Menyih mewange, taitam yong sa tong she yah tai. Üjao yin Kahwang. Hatüo me aoyin shun om teki, nang minyong pha. Üjao yin Kahwang. Teman üpalan-a, teman noksalan-a, toihalan. Teman-e yok isangpulan. Teman Üpa, ya jam mong me. Yoi, tenyih te teman yang tai. Moiman phei ya te kan, nang te phan pa. Jesu min yopnangki, teman üshepa, nang mong me nyo. Amen. Kahwange teman moilan te, moiman pha. Etia service tu khatam hoise. Service khatam howa logote pani giri ase. Moikhan karne dangor blessing hobo ena hope kuri ase.